Демография национ проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны фидаргонд ӕрцыдысты фондз регионалон проекты. Уыдон иууылдӕр ӕххӕстгонд цӕуынц нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ арӕзтады министрадты руаджы. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитеты фӕрцы дӕр. Уый ӕххӕст кӕны регионалон проект «Хистӕр фӕлтӕр». Ацы проектыл кусынц республикӕйы районты дӕр. Уыдонӕй иу Кировы хъӕу. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ма радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕрыдоны районы социалон лӕггӕдты службӕйы сӕрдар абон сӕрмагондӕй йе мкусджытӕн бабар кодта, цӕмӕй Кировы хъӕуы ацӕргӕ адӕмы бахӕццӕ кӕной Ӕрыдоны бынӕттон поликлиникӕмӕ. Уым сын хъуамӕ ӕмбӕлгӕ ӕххуыс скӕной. Хъесаты Игорь нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕрӕджы нӕ республикӕйы Уӕрӕсе национ проект «Демографийы фӕлгӕты регионалон проект «Старшее поколение», зӕгъгӕ, чи хуыйны, уый руаджы ацӕргӕ адӕмӕн фӕзынд фадат районы рынчындӕтты хи дзӕбӕх кӕнын. Мӕнӕ цы машинӕ федтат, кӕцы фӕласыртӕ кӕнӕ хистӕр фӕлтӕрты диспансеризацимӕ, зӕгъӕм афтӕ, уыцы машинӕ дӕр ӕлхӕд ӕрцыдис уыцы федералон программӕйы фӕрӕзтӕй. Уыцы программӕйы нысаниуӕг у, цӕмӕй хъӕуты цӕрджытӕ, хистӕр фӕлтӕр, зӕгъгӕ, 65 азӕй хистӕр фӕлтӕр чи сты, хъӕуты чи цӕрынц, уыдон цӕмӕй нӕ районы ногарызт больницӕмӕ ӕстӕг афоныл ласӕм, цӕмӕй цӕуой диспансеризаци, цӕмӕй сын дохтыртӕ ӕмӕ специалисттӕ раиртасой, цы низтӕ сӕм ис, уыцы картӕм ӕмӕ сын цӕмӕй рӕстӕгыл хосгонд ӕрцӕуой. Ацы мобилон бригад ныртӕккӕ ис нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Кусы ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ, цӕмӕй медицинон уагдӕттӕм хъӕуы цӕрджытӕй 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны бахӕццӕ кӕной, уый тыххӕй 2019 азы нӕ республикӕ райста аст мобилон хӕдтулгӕйы. Уый алы районӕн дӕр фӕйнӕ. Медсестра бацыди ӕмӕ мын загъта, райсом фарӕстӕм ӕрдӕгмӕ бацӕудзынӕ амбулаторимӕ, ӕрдонмӕ уӕ ласдзысты, зӕгъгӕ. Ныр бацыдтӕн. Мӕ сӕр тынг фӕриссы, мӕ зӕрдӕ мӕ хъыгдары ӕмӕ уый дӕр цӕуынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ мын ахӕм гӕнӕн куы фӕци, уӕд бацин кодтон. Аласдзысты нӕ ӕмӕ нын скӕндзысты, цы хъӕуы, уыдон, зӕгъгӕ. Ӕрыдоны районы рынчындоны цы поликлиникӕ кусы, уым ныртӕккӕ ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй канд хистӕр кары адӕм нӕ, фӕлӕ ма дзы сывӕллӕттӕн дӕр хъӕугӕ медицинон ӕххуыс бакӕной. Кусджытӕ алкӕмӕ дӕр сӕ хъус дарынц ӕмӕ ма уыимӕ се ргом тынгдӕр здахынц ацӕргӕ адӕммӕ. Мах иумӕйагӕй социалон службӕимӕ йӕ лӕггад кӕнӕм хистӕр фӕлтӕры адӕмӕн, цӕмӕй сӕ не нӕниздзинадмӕ сын ӕркӕсӕм ӕмӕ сын феххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, фӕсидын нӕ районы адӕммӕ, цӕмӕй цӕуой диспансеризаци. Йой тыххӕй махӕн мӕнӕ нӕ поликлиникӕйы ис алцыдӕр. Рынчынтӕ дӕттынц туг, кӕнынц флюорографи ӕмӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц бирӕ ӕндӕр лӕггӕдтӕй дӕр. Алкӕмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсынц, уыимӕ ма семӕ ис сӕрмагонд адӕймаг дӕр. Мӕ сӕйраг куыст у хъӕуы в основном один иунӕгӕй чи цӕры, уыдонимӕ, зӕронд адӕмимӕ. Фермӕ райсом райдыдтон, ацы сылгоймӕгты ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ сӕ ардӕм ӕркодтон, стӕй сӕ фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм аласдзыстӕм. Ацы проекты фӕрцы хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ социалон лӕггӕдтӕ кӕныны кусджытӕ сбӕрӕг кӕной, проект куыд ахады адӕмыл, уый. Регионалон проект «Старшее поколение» руаджы нӕ республикӕйы цӕрджыты нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа, уӕдӕ ацӕргӕ адӕмы царды дӕргъвӕтиндзинад дӕр хуыздӕрырдӕм аива. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.